wäerten iech elo weisen, wéi een T-Shirt Tennis spillt. Iert mer awer elo ufänken, wollt ech iech nach eng Kéier soen, Haalt iech wannechgelift un déi allgemeng Corona-Virschrëften. An zwar haalt zwéi Meter Abstand vun deenen anere Leit, net déi, mat deenen s dir wunnt, dat wier e bësse komplizéiert, awer déi aner Leit dobaussen, haalt zwéi Meter Abstand a wäscht iech oft d'Hänn an passt gutt op iech op. A wat nach wichteg ass, iert mer eng, dat ass am Allgemengen wichteg, iert mer eng Sportsaktivitéit ufänken, musse mer eise Kierper e bëssen opwiermen, well soss ass de Risiko, datt mer eis wéidoen. Der kënnt gären en anere Video, deen der hei um Site fannt, kënnt der kucken. Do si verschidden Übungen, déi sinn dofir geduet, fir de Kierper e bëssen opzewiermen, ier der eng sportlech Leeschtung maacht. Sou, elo komme mer an den T-Shirt Tennis. Wéi den Numm seet, dat ass en Tennis, mir spillen och Tennis, awer e bëssen anescht. Wat mer als éischt brauchen, dat ass en Terrain. Dat heescht, doheem musst der als éischt e bësse Plaz maachen. Wat mir hunn hei e puer Miwwelen an e puer Saache geréckelt. Dat heescht, mir hunn hei esou e schéinen Terrain. An da braucht der en Netz. Mir hunn elo benotzt zwéi Strill mat engem Seel. Dir kënnt awer och en Duch oder eng Decken oder egal wat, Haaptsaach ass, datt dann en Netz an der Mëtt ass. Ok. Wat der dann natierlech och braucht, dat ass e Ball. Dir kënnt en Tennisball benotzen oder egal e Ball, deen der, deen der doheem hutt. Wann der kee Ball hutt, kënnt der zum Beispill zwéi Strëpp benotzen. An zwar mat der déi dann esou zesummen. Dir rullt se esou op, rullt se zesummen, zack, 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 an dann hat der se esou dran. Dann hutt der e ganz schéine Ball gebastelt. Ok, sou, da brauche mer just nach eis Raquetten. Dat ass dann am T-Shirt-Tennis sinn eis Raquetten natierlech eis T-Shirten. Wéi spille mer? Den T-Shirt ass eis Rackett, awer de Ball däerf net sou am T-Shirt hänke bleiwen, zwar muss en sou um T-Shirt hopsen. Ok, wann der de Ball unhaalt, dann ass et e Punkt fir deen aneren. Ok, an d'Reegele si wéi am Tennis, wann de Ball déi aner Säit op deen aneren Terrain op de Buedem kënnt, dann ass et e Punkt fir iech, de Contraire ass e Punkt fir den aneren. Oder wann der erausgeet, da kënnt der och kucken, wéi grouss dat ären Terrain ass, kënnt se méi grouss oder méi kleng maachen, dat kënnt der dann selwer decidéieren. Sou, mir weisen iech dann, wéi dat geet, dat ass ganz einfach. Mir stellen eis op Positioun an, hëlt Marina, ok, a lass. Sou, wéi gesot, de Ball dierf net mat den Hänn ugepak ginn, awer just mam T-Shirt. Wann en am T-Shirt hänke bleift, datt et är haalt en sou an dann schéisst en weider. Dat ass e Punkt fir den, fir deen aneren. Fir d'Saach e bësse méi komplizéiert ze maachen oder méi schwiereg, kënnt der d'Netz och e bësse méi héich maachen. Kënnt eng Leeder huelen oder egal wat der hutt doheem, fir wat e bësse méi héich ass, wann der kënnt d'Netz e bësse méi héich stellen. Oder der kënnt zum Beispill den Terrain e bësse méi kleng maachen. Der kënnt och mat Pabeierscotch kënnt der um Buedem Linnen zéien an dann kënnt der egal wéi d'Saach maachen a spillen. Rees. Ech hoffen, datt iech gefall huet. Wann der nach Aktivitéiten wëllt gesinn, kuckt um Site. Do fannt der ganz vill Aktivitéiten, ganz lëschteger, ganz flotter. An mir hoffen, datt der dann ganz vill Spaass doheem hutt. Sou, dann soe mir iech Äddi.